Bä wä kä breaking news kä Eastern Nuer. Dhɔl tekɛ ko̱r, tekɛ kɛ lätdɛ kä duundiɛn. Dhɔl tekɛ nɛ wän ni kɛn kɛ wä kɛ wän wek kɛ nɛ wän. Diɛ wä jɛ, jɔrɔl ti kɔn in, jɔrɔl ti kɔn in bi na wek kui̱diɛn diɛ wä jɛ bɛ rɔ nyɔt tekɛ jɔrɔl diɛn mɛ ba nyɔk rɔl jɛn kumɛ. Ci jɔrɔl diɛn bi la kɛl, jɔrɔl cɛ ma jur. Diɛ wä jɛ tekɛ bɛ tekɛ jɔrɔl diɛ liɛŋ liɛŋ jɛ. Tekɛ jɔrɔl mi a jɛ kä ma jur, cɛ ma jur cɛ wä guil. Ca ja dhɔl, mɛnɛ ji̱ bäl jɛ mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mal mi gɔaa. Ca ja dhɔl, cɛ ma jur cɛ wä guil. Diɛ wä jɛ tekɛ jɔrɔl mi a ja, ca jiɔ wä ner ma jur kɛ ji̱ kɛɛl. Diɛ wä jɛ, ɛn walɛ mɛ, tekɛ jɔrɔl mi ca ja kɛ pan, kɛ jɔrɔl mi a ja, ca jiɔ wä guil ma jur, bɛ ma jur bɛ wä guil, kuoth derɛ ma jur derɛ lɛ wä ner kɛ jɛ kɛɛl. Jɔrɔl mi a ja, wa ya mi, ca jiɔ wä ner ma jur. Diɛ wä jɛ, ɛn ta̱a̱ di̱t mi cɛ cop. Kä cɛ ma jur wä ner, ca wä jiɔ ma jur. Kɛn lar kɛ mal kɛn ma jur. Kä ma kärɛ nɛ cop, kä ja jäl, cɛ ma jur no̱o̱ fɛn nɛ ŋänɛ banɛ. Diɛ wä jɛ, jɔrɔl ma ja jäl, wɛ kä ma jur. Wɛ ma jur wä ner. Ca ja wa ya mi, ca jiɔ ji̱n wä ner ma jur kɛ ji̱ kɛɛl. Jɔrɔl ti kɔn ba ma jur ner, bikɛ ŋuan, kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ cɛ bi la ma jur kä rɔadɛ. Cɛ ri mɛ cɛ jiɔ nɛ ma kuɛ lueth mi wa wä jɛ, dee jɛ kä ma jur bä, dee ma jur derɛ wä ner. Kɛnɛ garä ti kɔn te kä Jubɛ nath, kɛn garä ti kɔn te kä Jubɛ bä. Dee kä ja̱ dee ma jur la wa gulɛ kɛn, ko ma jur, ram mi ci kɔn wä ni jɛ nhiam kä kɛn jɔrɔl, kä kɛn jɔrɔl kiɛn in ji̱ kumɛ. Ba la jakɛ, ba ram la jakɛ, ba jiɔ wä ner ma jur kɛ ji̱ kɛɛl. Ram mi ca jiɛ, ba la jiɔ kɛ ni jiɛ wä ner ma jur. Ti ɣɔɔ mi cɔalɛ wä nɛnɛ ba wee ramɛ, ɛ ja̱ kä Jubɛ. Ba la jakɛ ni kɛ kä ma jur, bikɛ wä kä ma jur ɛn thɔŋ mi. So diɛ wä jɛ dhɔl, tekɛ jɔrɔl mi a jɛ kä ma jur kɛn, kɛ rɛ juɔk kä mɛmɛ. Kɛn bi la yɛn nuɔrɛ diaal, kɛ thuŋ nuɔrɛ mi gɔaa, tekɛ jɔrɔl mi ca jɛ kä ma jur. Ɛ jɛn ɔnɔ. Ɛ jɛn baba la tekɛ jɔrɔl kɛl, ɛ rɛy ko̱ri ti, ca nyɔk jɛ kä kɔr ma jur, ɛ dhɔl. Congratulation dhɔl, mi ca kä la jɛ jɔrɔl, la ja̱a̱n kä kɔr ma jur, ɛ kä la wä, ɛ bi ba ma jur wä gulɛ kɛn. Mɛn a lo̱k ar kuɔth ni bä, go̱r kɛ wä dee ma jur wä gulɛ kɛn bä, kɛ wä kɛ ro̱ŋ kɛ wä ni dee ma jur cɔɔlɛ kɛ. Ma jur cɔɔlɛ kɛ jɔrɔl ɛ kiɛn jiökɛ biakɛ. Ma jur cɔl jɔrɔl ɛ kiɛn jiökɛ biakɛ. Jɛn ni jɔrɔl ɛ ci dee wänɛ ŋän kärɔadä. Ɛ jɛn ɔnɔ. Banɛ jiö ni dhɔl congratulation. Ci ma jur cɛ ciöt. Cɛ jɔrɔl kɛn nyɔk ciöl ŋut ɛ kä ruɔ̱n kärɛ ni thuɔ̱k kɛ päth kɛ ni thuɔ̱k. Cɛ jɔrɔl kɛl cɛ nyɔk kɛ ciöl. Cɛ dhɔl jiö ja̱a̱c ɛ kä ŋäc yɛn dhɔl ŋul rɔɔd kun te pac la no̱o̱p ɛ ni dhɔl ɛ ma jur. Bɛ dhɔl jiö mi te jɔrɔl ŋul a jiɛ no̱o̱p ɛ jɛ jiö jɛ go̱r ji̱ ma jur. Ɛ jɛn i̱ ca pac ji̱ te pa̱ny ɛ ma jur kɛ no̱o̱p pia no̱o̱p ɛ ma jur. Ko ma jur la no̱o̱p ɛ ni dhɔl, a dhɔl gan, dhɔl White Army, a wuni jɔrɔl ma bä, wuni ja̱a̱c ɛ jiö jɛ bä kä ma jur. Jɛ bä kä ma jur, bä ma jur lɛ bä ner. Go̱o̱rɛ jɛ jɔrɔl mɔ. Jɛn te thi̱n in te di, jɔrɔl mɔ. Jɔrɔl kɛl cɛ wä kä ma jur. Ɛ bä ma jur bɛ lɛ wä ner, ca cɔl ɛ ma jur. Ɛ jɛn cɔal ma jur, cɔal ma jur ŋui̱ni, cɛ ram ɛ yɛ wä cɔl. Ɛ jɛn nɔnɔ, cɛ tuɔɔk nɔnɔ kui̱ mɔ. Rɛw dɛ min dɛ diɛn, min lɛ rɔɔdɛ kɛ Central Nuer wä kɛ gɔw. Diɛ wä jɛ ba jɔrɔl tɔkiɛn ba kɛ nyɔnɔ kɛ ciöl ma jur, kɛ pek Central Nuer mɔ, wä manɛ Western Nuer, diɛ wä jɛ ba te jɔrɔl ti ŋuan ti ba cɔl ma jur, bɛ kɛ cɔl, go̱o̱rɛ kɛ. Larɛ jɛ kumɛ kiɛɛr ɣöö mɛnɛ jɔrɔl i̱ Uganda ni, jɔrɔl danɛ wä Uganda mi naŋ kɛ ni tëë kɔn bɛ tɛ jɔrɔl inyɔk i̱ ciöl bä kä Uganda. No̱o̱p ɛ White Army, yɛn White Army ca yɛ no̱o̱p mäni yɛn, mäni yɛn manɛ White Army ca yɛ no̱o̱p mɛ tɛkɛ jɔrɔl mɛ bia jiɛ derɛ jɛ kä kɔr ma jur kɛnɛ gar mani Uganda mi dan dee kɛ jɛ kä kɔr yɛn. Ca yɛ thiec ni yɛn ji̱ White Army. Liɛŋɛ ŋä gɔaa manɛ White Army kɛnɛ gua̱nɛ White Army ca yɛ jiö mi cɛ jɔrɔl mi la jiɛ. La ja̱a̱nɛ kɔr ma jur. Ɛ jɛ nan ci tuɔɔk nɔnɔ. Kɛl nɔnɔ kä Eastern Nuer, kä Central Nuer na lätdä. Tɛkɛ news mɛ cɛ jiɛn mi nan, but go̱o̱r bɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p inan biɛ liŋ mɔ, päl rɔ piny biɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p bä lat ni jɛ mɛ. Ci mɔ duɔ̱ɔ̱p inan in ca go̱o̱r jɛ. Biɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p inan in, mi nan in bä lat ni jɛ. Bä rɔn ba ja̱ bä. Biɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p inan in bä lat ni jɛ. Duɔ̱ɔ̱p bä lat ni jɛ mɛ, jɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r bi liŋ ni jɛ. Tɛkɛ warɛga mi ca gɔ̱r ɛ wur in ca lur ɛ kɔŋ. Cɛ gɔ̱r nɛnɛ kuɛ lɔw lɛ jiö nɛnɛ tɛkɛ murleni tia benä. Tɛkɛ use murleni tia benä. Thaban bɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p bä lat ni jɛ ŋän. Lur wee kɔŋ mi lat ni jɛ nɔnɔ. Muɔc ni Lɔw confuse kɛ bi Lɔw kulɛ confuse. Mi tɛkɛ Lɔw ti dee jiɛn kɛ liɛŋ kɛ jiɛ kɛn Lɔw. Dee kɛ jiɛn dee gaat ma dee ji̱ käny wä luäk kɛn ca liŋ kɛ kɛn nɔ piny kɛn wä Lɔw dee kɛ jiɛn dee ji̱ käny dee kɛ wä luäk kɛn kä mäl rɔɔdɛ mɔ. So kä ji̱ Pangak bä dee kɛ jiɛn dee ji̱ käny wä luäk kɛn ca liŋ kɛ kɛn nɔ. Ca la Majur Dak, Majur Dak. Ca liŋ kɛ kɛn nɛnɛ dee Lɔw dee kɛ wä dee ji̱ käny wä luäk kɛn. Kä dee ji̱ Pangak ji̱ dee ji̱ käny wä luäk kɛn ca liŋ kɛ kɛn nɔnɔ. Ca kɔ ŋa̱c wä Makal. Tɛ ka under threat. Ko ba ko mi cualɛ dirɛ, mi cualɛ tactic. Ko gor ko ba wi̱c dhɔl ba kulɛ confuse kɛnɛ wi̱c nuɔrä. Ba wi̱c nuɔrä ba confuse kɛn. Kulɛ wec nuɔrä jɛ lur wec kɔŋ ra dirɛ ku ŋa̱c wä kac. Wec la jɛ lur wec kɔŋ. Ɛ jɛn ɛ kɛ Murle in ti a bänä ti te mäc ti nyin ŋuan ti ca rɔ thalau ɛ bäkɛ ɛ wä kɛ wa Jɔŋley wä muc wi̱c jumä kɛn. Ɛ wa Jɔŋley wä muc wi̱c jumä kɛn. Ɛnɔ dee wä lar kɛn ɔ kä ŋuc a ku jɛn rɛ jiɛ diɛn ɔ bɛ Murle wä ka̱p cuɔ̱ŋ ɔ. Bɛ dee kulɛ la ni jiɔn na tɛk ni tia bä kɛ yɛn ɛ ŋuc a ku jiɔn kɛ yɛn cuɔr jiɛc ɔ. Ma kɛn tekɛ luaŋ. So ko jɛn ɛ tactic, ɛ delay tactic kä wun nɛ gua ba rial a dee diɛn kä ca ŋa̱c kɛn ɛ Makal. Cɛ cɛ rɛ kɛ wum kɛn, cɛ cɛ rɛ kɛ wum kɛn ɛ thok ɛn Makal ca ŋa̱c kɛn ɛ nɔ. Kɛ thok nuɔrɛ min di̱i̱t mi bia ŋa̱c ɛn nuɔrɛ Makal cɛ rɛ wum kɛn ɛ thok ɛn tɛdi. So ca fiɛl ɛ kɛn wun ɛ kukɛ lɛ ŋa̱r kɛ tactic kä ɣöö ba Lɔw ba kɛ kulä kɛ hol ɛ di. Ba Lɔw ba kɛ hol kɛ ɣöö yɛn tɛn jɛn ɛ ram a bek kɛ yɛn ɛ. Ba tha̱a̱ŋ Gaa-jiök ba kɛ luɔ̱ŋ kɛ hol kɛ ba kɛ jiök jɛn ɛ kɛ jɛn ɛ Murle jɛn ɛ ben ɛ. Ba kɛ luɔ̱ŋ kɛ hol ɛnɔ. But don't let us focus on that. Mɔc ni jɛ tha̱a̱ŋ na bi cuɔ̱n ɛ but bä ɛ kac kɛ jɛ kɛ cuɔ̱n ɛ but ɛ nɛ cɛ dee la thuɔ̱ɔ̱pä. Dɔ̱ŋ dee jiɛcdiɛn ja̱a̱kɛn dee kɛ wee ɛ Murle. Dee jiɛcdiɛn in ji̱ kumɛ dee ja̱a̱kɛn dee nuɔ dee Lɔw mi wujum kɛn dee kɛ wee ɛ Murle ni ci na mi wujum ɛ kac. Kɛ dɔ̱ŋ ciɛ Murle. Kɛ dɔ̱ŋ ciɛ Murle nɔ bämɔ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kɛ dɔ̱ŋ ciɛ Murle ku la gɔaa na bar lar thuɔ. Ɛnɔ bä rɛy lɔkä mɔ ɛ dɔ̱ŋ ɛ dee kumɛ. Ko ni cɛ lan ɛn jɛn spokesperson duŋ kumɛ mɛ wɛ ŋäc ni jɛ jɛn ɛ kɛ Murle ni jɛ tia jɛ ni ŋäc jɛ di. Ɛ wä ɛ dee diɛn ni ca ja̱a̱kɛn kualɛ muc ni Lɔw confuse ba Lɔw jiɔ Murle. Bi Lɔw kulɛ bi wa yiëëth kɛ Murle. Kä jɛn dee kumɛ ni ben jɛn. Dee kumɛ ɛ jɛn go̱r rɛy lɔkä mi go̱r bi Lɔw bɛ kɛ moc wujum. Kuɛlɛ but ɛ Murle. Kɔn cuɔn jɛ naŋ tɛ Murle mä ben jɛn ben ɛ dee kumɛ. A cäŋ cɛ ben kɛ Murle nä ben ɛ dee kumɛ ti tɔ Murle nä ti ca diɛl yalä kä bä bi nyiŋ kɛ Lɔw. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä. Cuɔrɛ jɛ naŋ ɛ tɛkɛ dee Murle nä mä bä bi nyiŋ jɛn kɛ Lɔw nɔ thilɛ Murle mä bä. Ben ɛ dee kumɛ cɛ rɔ kulɛ cɔl ɛ Murle bɛ kulɛ bä päl kɛ duɔ̱ɔ̱p Murle nä kuäär duɔ̱ɔ̱p ca naŋ nɛ kɛ Murle duɔ̱ɔ̱p ni kual car kual ca naŋ nɛ kɛ rɛy Murle. Bi kulɛ bä päl ba na kulɛ jɔɔ ɛ Murle nä. A confusion cuarɛ jɛ liŋ jiɛn White Army. Lɔkä ram mi yiëë kɛ yɛ bi yiëë yɛ te di panyɛ. Ɛ Murle. Cɛ Murle mɔ Murle yiëë nä kumɛ kɛ yɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛ nuɔrä yiëë nä kumɛ kɛ yɛ cɛ Murle. Yɛ Lɔw. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛ Lɔw mi wee pärä kä run kɛnɛ muɔlä cuarɛ but ɛ Murle ɛ kumɛ nɔ yiëë kɛ yɛ mɔ ko ca lar mä ka lar ɛ lur ɛ kɔŋ. Denɛ wee Murle ko Murle a ben ciaŋ cɛ la lat mɔ lur ɛ kɔŋ tɛ Murle ma wenä. Ŋu cɛ la tɛ Murle in tia wänɛ cɛ la la di ciaŋ ŋu. Ɛ wee jɛ bɛ jɛ ni ben ŋu cɛ la la di mɔ. Mi cɛ lat nɛ jɛ mɔ mi cɛ lat nɛ jɛ. Ɛ wä nɛ nɛ ɛ nɛ nɛ ɛ kɛn tɔ bɛ tɔ. Kulɛ wiɛn ɛ kɛn kä wä nɛ nɛ. Ɛ go̱r kä ba na kulɛ jiö ba na kulɛ kuɔth ba wee Murle nä kɛ kɛn ji̱ kumɛ tɔ bɛ tɔ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛ Lɔw. Bia tɔ̱ɔ̱c bia wee cɛ ɛ Murle cɛ kumɛ ɛ kumɛ nɔ bä mɔ cɛ Murle. Mɛr kɛ ni yiëë kɛ Murle ni ba yɛ dääk kɛn ba jiö kɛ Murle nä. Yiëë ni Murle ni kɛ yiëë ni ɛn diɛt cikɛ Murle ni yiëë ni kumɛ kɛ yɛ. Ɛ kumɛ ben kɛ raar nɛnɛ min bä kɛ rɛy lɔkä kɛ raar. Yɛ Lɔw rial rɔkä tia ko̱r kɛ kumɛ. Yɛn gaa lɔkä tia kɛ kumɛ kɛ ja̱ŋ. Tia kɛ kumɛ kɛ tia kɛ ko̱r kɛ ja̱ŋ rial rɔkä tia ko̱r kɛ ja̱ŋ. Cuɔrɛ but ɛ Murle ɛ ja̱ŋ nɔ bä mɔ ja̱ŋ mɔ kumɛ ja̱ŋ kiɛɛr nɔ bä mɔ. Cuɔrɛ jɛ lar ɛ Murle. Ɛ ja̱ŋ kiɛɛr nɔ bä mɔ. Ɛ ja̱ŋ kiɛɛr ɛn ɛ bä mɔ cɛ Murle thilɛ mɛ cɔal ɛ Murle mɛ bä ɛ ja̱ŋ kiɛɛr. Kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ti kɔn in ca cɔl barä kulɛ cɔl kɛnɛ kɛ Murle ni ɛ ka cik cɛ jäbɛ. Ɛ kɛl mɛ bä lar yɛ kä news ti lar kɛ rɔ̱diɛn te di pany. Ti kɔn in wä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tiarɛ lɔkä ja̱ŋ ɛ bee kä yɛn ɛ bɛ kä yɛ cɛ rɔ moc kɛ kalar Murle kä cɛ rɔ moc kɛ kalar duŋ wurä min cɔal ɛ jäbɛ ɛ ba wɛ jäbɛ. Yɛ Lɔw liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn gaa lɔkä liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ɛ wä bia duɔ̱ɔ̱r wä naŋ ni walɛ run kɛnɛ muɔlä bia ɣɛɛ jɛn Murle ciɛ nyɛn jämi la bä ni ciaŋ jäbɛ ma bi ben kä yɛmɛ ɛ jäbɛ mɔ mɔ ja̱ŋ. Ɛ jɛ mä bɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱m bi kulɛ wee jɛ Nathɛr ni. Ɛ ja̱ŋ in ben ni jɛn bɛ na mɛrɛ Murle kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱m dee man dhɔl jɔw. Yɛ lɔ mi wiaa pal cuɔth. Bɛ yɛ mɛrɛ ɛ Murle. Cɛ jäpɛ nɔ bämɔ ci ben ɛ jäpɛ ben ɛ kumɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdun. Gal rɔ kä yɛ lɔw. Run kɛnɛ muɔlä cia but run kɛnɛ muɔlä kɔr pay bɛ cia but kakɔ jɛ liŋ. Yɛn gaa lɔɔkä cia but nɛnɛ kakɔ jɛ liŋ. La ni yɛ lär kɔ cia te ko̱r yɛn gaa lɔɔkä kɛ kumɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Cia te ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Ko̱r ti ɣɔw kumɛ kɛ South Sudan bɛ expand wal te ni ja̱ŋ thin. Ɛ kɛɛl ɛnɔ. Rɛwdɛ min dɔ̱diɛn ɛ kä news ɛ walɛ mɛ Kiir cɛ lar bɛ resign. Kiir cɛ ruac kɛ ji̱ ciëndɛ, cɛ ruac kɛn ja̱a̱ŋkiɛn, cɛ ruac kɛ Jieng Council of Elders, cɛ ruac kɛn gat diaal bɛ resign. Jɛn lar ca dhal ɛ lat. Jɛn lar cɛ dhal, lar ca dhal lat ci puɔ̱nynɛ yɛ bɛy, ca dhal ɛ lat. Jɛn lar bɛ kam Bol Mel kɛ new vice president yɛn pay kuanyɛ kɛn. New vice president mɔ pay kuanyɔ kɛn ɛ Bol Mel. Bɛ lar bɛ kam Bol Mel kɛn ɛ vice president mɔ jadid mi go̱o̱rä bɛ kuany min ci wä kä jɛ wä run. Ɛn walɛ mɛ cɛ decide kä kɛn ji̱ ciëndɛ, ɛmɛni cië manɛ diaal, ɛmɛni Jieng Council of Elders ca decide walɛ mɛ Kiir bɛ resign. Ɛn ɛ wä Kiir biɛ liŋ Kiir cɛ ben piny. Deri yɛ liŋ run, deri yɛ liŋ muɔlä, deri yɛ liŋ kɛ next week, deri yɛ liŋ kɛ next month, deri yɛ liŋ kɛ pay bee mɛ, Kiir bɛ ben piny. Cäŋ kärɛ ben piny walɛ mɛ, liɛp ni jɛ ɛn pay mɛ kɛ liw kɛ ɛn päth ti Kiir bɛ ben piny. Bɛ nyuur. Kɔ mëë go̱o̱rä go̱o̱rä bɛ Riek Machar yɛn ci Riek Machar bi lɛ wä kuäärä. Go̱o̱rä bɛ Riek Machar nyuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɛɛl, jɛn kɔ jɛn cä riɛk dee ba̱ny kuäärä. Ɛ jɛ nɔnɔ. Cɛ nyɛn cakɔ lar nɔ, man dit, nyaga cɛ nyɛn cakɔ lar nɔ, lakin gɔaa ni wä nɛnɛ, ɛ na te ka aware. Go̱r kɛ ni wä ci na bi wä Makal, min go̱r wä dee kuën ji̱, nyaga ma liŋ ŋa, ma ji̱n ciek nuɔrä, min ba lar ji̱ kä ji̱n nyalɔkä. Cɛ wä nɔ go̱r kɛ ni wä lo kɛ ni wä bi na ji̱ wä Makal, ɛ propaganda. Lakin tiakɛ stand by bä. Propaganda, ba tiakɛ stand by bä. Kɛ wä nɛnɛ, dhɔr a päl kɛ jɔk nath. A propaganda du wur mi cɔal lɛ dirɛ go̱r kɛ ni wä ci na bi wä Makal. Duɔp ɛ tactic military mi la jiök ji̱. Ɛ ci ŋa̱n ɛ ben ba ikulɔ la kam mɔ mɛn wä ca diɛ rial kä. Ɛnɔnɔ, cuɔnɛ wä thin banɛ cat ko bɛ jɔɔc, thilɛ mi ci jɔɔc. Lakin cuɔnɛ na käp cuɔ̱ŋ, dhɔl kä wänɛ kɛn wä nhiam. Dhɔl kɔn in ci dun nhiam, wänɛ kɛn kɛ wä nhiam. Ɛ kɛ ca käp cuɔ̱ŋ, kä wä nhiam. Gua bi wä cuɔ̱ŋ thin, bikɛ lɔ wä cuɔ̱ŋ thin. Ŋɔa diaal kɛ nyin Kuɔth, wanɛ nhiam. Ɛn a ci wä jɔw, jɛn dee lar ji̱ nɔ man di̱t kɔ ci gɔ̱a̱r kɛ comment, cä comment du liɛc. Ɛ jɛn an te thin, Kiir bɛ resign, ba kuäär, jɛn kuäär ba kam Bol Mel kɛnɛ Parkul. Ɛ min te jɛn ɔ. Ko jɛn cɛ Gat Macar cɛ ɛ go̱o̱r. Ko jɛn cɛ Gat Macar cɛ ɛ go̱o̱r. Ɛ jɛn nɛnɛ, jɛn puɔ̱nydɛ pa̱ny bɛ resign, bɛ ben piny, bɛ kuäär bɛ kam Bol Mel kɛnɛ Parkul. Ɛ min cɛ guic jɛn ɛnɔ. So mɛ a par cɔl a walɛ ka kulɛ ŋa̱c kɔ mi nan ka news ka kɛn guic. Bɛ lɛ wä jiɛn walɛ mɛ ca par mɛ a cɔl kɛn kɛ kan cɔl. Kä mɛ te ram ciɛ liŋ bä, derɛ gɔ̱a̱r ŋä mɛ ca cɔl, ɛn par kɛ kan cɔl kɛn. So, ɛ kɛn ti kɔn in bee ŋäraar. Ti ba bɛ kuën yɛ, ɛ duŋ lurɛ kɔŋ mɛ muc na confuse, ɛ confusion. Kä ɣöö ci Lɔw bi lɛ jiɛn, kɛnɛ ɣöö ci na bi lɛ wä nhiam. Nɔnɔ confusion. Kä wur in cɔal lɛ lurɛ kɔŋ. Ɛ military tactic. Kɔn ɛ wä thin, ɛ military tactic ni jɛn ɛ confusion. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö Murle la bɛɛkɛ. Kä la romɛ kɛ tha̱a̱ŋ nath. Cɛ jɛ nan diɛn ɛ kui̱ŋ ni jɛ wi̱i̱ te Murle mi di̱i̱t mɛ bä, ɛ confusion ni jɛn. Go̱o̱r ni wä bɛ kɔn confuse, ci na bi lɛ wä nhiam. Bi na ku te gär gär, ɛ jɛn bɛ jɔw ni jɛn bi na ku te gär gär. Ɛ jɛn go̱o̱r kɛ kɛn, lar kɛ ni tactic. Ko thilɛ mɛ dee spokesperson duŋ dee ni mɛ dee wä naŋ kɛ nyin civilian ni thil kɛ jɛ. Ca ŋa̱c kɛn ɣöö Makal cɛ cär kɛ wum kɛn thok. So kä ŋot ɛ wä na, thil ram mi cuŋ, wä na wä nhiam. Jɛn dee jɔn ji̱ dhɔl ca gär a rok kɛn, thil ram cuŋ. Ŋa̱c jɛn wä dhɔl, ɛ wä ni yɛn kɛ wä nhiam. Cuɔrɛ jɔkun liɛc, kuɛ ni nhiamdun jɔkun bi Kuoth ɛ guic. Cɛ ni mɛ cɛ la ni wal cɛ jɔkun bi Kuoth ɛ guic. Nhiamdun ji̱ la la guic ni nhiamdun min te jɔkdu bi Kuoth ɛ guic, bi Kuoth ɛ guic. Guic ni nhiamdu. Wanɛ kɛ wä gaat Israel, gaat Israel mëë da̱ŋ guic kɛ ni nhiamdiɛn, ca jɔk i̱ lɛ, jɔk i̱diɛn bä kɛ thi̱n kä Egypt. Ca nyɔ liɛc kɛn, la liɛc kɛ ni nhiam, guic kɛ ni nhiamdiɛn. Kɔn guic ni nhiamdan. Cuɔnɛ guic ni jɔkan. Jɔkan mɔ bi Kuoth ɛ guic. Ɛ jɛn ɔ thil degree in walɛ ci gɔaa. So jɛ dee la̱r yiem wian mɔ. Kɔn guɛy nɛ ni nhiamdan, cuɔn jɔkan guic. Wanɛ wänɛ kɔn nhiam. Kɛ te pɛn ca ŋa̱c kɛn wä wä kɔn nhiam ɛ. Wee kɔn nhiamɛ ca jiɛ kɛn ɣöö ca ŋa̱c kɛn ɣöö cɛ thil lo̱c jɔw kɛ ŋuanɛ. White Army thilɛ lo̱c jɔw. White Army thilɛ lo̱c jɔw. Cɛ na lar ɛ Bible nɛ, I have decided to follow. There is no turning back. White Army cɛ turn jɔw. White Army is not turning back. White Army is just going forward. White Army cɛ turn back. White Army cɛ turn back. Thilɛ back mɛ wɛ thin White Army. White Army is just going forward. No turning back, no turning back. White Army, no turning back. Kä White Army. No turning back. A jɛn dee lar yien nɔ, no turning back. Thilɛ lo̱c jɔw. So nɔnɔ a kɛl ni ba bɛ lar yɛ. Cu ruac kä wunɛ nɛ ɣä wä na nhiam jɛ rɔl na ni ci thiek kɛ Majur Dak mi ci wä kä Majur Dak. Cɛ thiek kɛ jɛ. And then bikɛ bi wä jɛ rɔl ŋuan kɛ cäŋ jɛ rɔl mi ca wä jiɛ rɛ ko̱r cäŋ ca wä jiɛ nuɔrä mi cɛ wä kä Majur bä. Bikɛ lɔ muɔŋ kɛn Majur kɛ thok ja̱a̱n kɛ thok nuɔrä kɛ jɛ rɔl mi ci ben kɛ ja̱a̱n kɛɛl ɔ bɛ wä kɛ ja̱a̱n kɛɛl bɛ wä ruac kɛ thok ja̱a̱n kɛ ja̱a̱n kɛɛl. Nɔnɔ cɛ mi wä kɔn thi̱n. Majur cɛ jɛ rɔl cɛ kɛ cɔl. Lar jɛ ji̱ Jubɛ mi ti kä Jubɛ wä Majur tɛ kɛ jɛ rɔl ti cɔl ɛ jɛn jɛ rɔl ti diaal ɔ kɛ bä. Na Kuɔl Manyaŋ ni cɛ kɛ nop ɛ jɛn Kuɔl Manyaŋ mi tɛ gua̱dɛ ben ji̱ dee no̱o̱ŋ ɛ White Army. Wur yal ma kuɛ luɛth ca i̱ nop ɛ Majur Dak ɛ jɛn mi tɛ gua̱ no̱o̱ŋ ɛ ji̱ dee no̱o̱ŋ ɛ White Army. Yin ma kuɛ luɛth. Ɛmɛni ji̱n wur yal Bol Mɛl ɛ jɛn mi tɛ gua̱ gar ma wër kä White Army ba i̱ wä no̱o̱ŋ ɛ kɛn. Cɛ i̱ jiö yɛn diaal ram mi go̱o̱r ram cuɔr a doth. Majur nop ɛ yɛ jɛn biakɛ. Wiakɛ White Army ba yɛ wä no̱o̱ŋ. Ca yɛ nop ɛ Majur lo̱ jɔrɔlä. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n jɔrɔl nuɔ̱ɔ̱rä ca yɛ nop ɛ Majur. Ca yɛ nop Majur biakɛ wiakɛ White Army ba yɛ wä no̱o̱ŋ ɛ White Army thil ram diɛn bi yɛ no̱o̱ŋ. Thil ram bi yɛ no̱o̱ŋ ca yɛ nop ɛ Majur, Majur Dak cɛ jiö ba yɛ, cɛ nop ba yɛ no̱o̱ŋ ɛ White Army. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn jɔrɔl ti kɔn te kä Jubɛ. Ca yɛ nop ɛ Majur Dak ɛ jɛn biakɛ wiakɛ White Army ba yɛ wä no̱o̱ŋ. Kɛ White Army bɛ yɛ ko̱r, bɛ yɛ ko̱r thilɛ mɛ ikɛlɛ takɔ kɛ ko̱r ti nyin ŋuan ba yɛ ko̱r. Da yɛ naŋ bia wä kɔr Majur. Bakɔ yɛ ko̱r. Takɔ tɔɔc, takɔ ji̱ la ko̱r kɛ na ba yɛ ko̱r jɛn kɔ gɔw kɛ ba yɛ ko̱r ba yɛ naŋ. Bia wä kɛ Majur ca yɛ nop ɛ Majur jɔrɔl ɛ kɔ. Wa jɔrɔl ɛ South Sudan ca yɛ nop ɛ Majur biakɛ Majur Dak. Jɛn ɛ ŋut ɛ wä ni ŋut White Army dee ko̱r ni ŋɛ White Army ŋän kɛ ruadä. Ɛ? Ram ɛ dee kɔ te yar UN. Yɛn diaal bia ben kɛ te yar UN, Majur jɛn kɔ te yar UN bi ben kɛ yɛ. I know Majur jɛ jɔrɔl. Ɛn dee jɔrɔl mi tekɛ Makal. Ɛ yɛn ɛ ji̱n jɔrɔl tɛtɛ kɛ jɔrɔl nuɔrɛ kɛ jɔrɔl jäŋä. Mä go̱o̱ri kot, go̱o̱ri wä kä Majur, please. Ber kä White Army bi wä kä Majur ba yi kot. Ba yi naŋ tawali. Thilɛ ŋar. Jiɛ in bo̱o̱ri ja thi̱n jɛ ŋar. Jiɛ in bo̱o̱ri jɛ ŋar. Kot ca ko̱o̱r rialikä. Ko̱o̱r ca kɛ rialikä. Majur go̱o̱rä na, Majur Dak go̱o̱rä na. Ca ko̱o̱r rialikä jɔrɔl i̱. Kerɛ, kerɛ, kerɛ. Biakɛ ba thol bäth kɛl bia wä. Jɔrɔl i̱. Bia ba thol bäth kɛl bia go̱o̱r kɛ yɛ Majur. Ɛ jɛ nan dee bɛ lar yɛ nɔnɔ. Ɛn wä nɛnɛ Majur cɛ kɛ nop ɛ jɔrɔl i̱. Ɛ jɛn ɛ kɛ bɛ. Ɛ bä pen wänɔ, cä bi jäny kɛ wä lɛt bä lar yɛ news kɛ wä nɛnɛ, Kiir go̱r resign. Ɛ jɔrɔl, ciɛ jɔrɔl kɛl mi a jɛ ki ca nop Majur, ca cɔl Majur. Cɛ wä jɛn ɛ jäl. Mɛ thiak koot kɛ, mɛ thiak kä cɛ cop. Kä mɛ ŋot ɛ kän ɛ cop kä Majur. Kä jɛn ɛ da̱r ɔ wɛɛkɛ, ŋot ɛ wɛɛkɛ. Kä cɛ ku nop Majur bä cɛ wä lar jɛ jɔrɔl ɛ kɔn diaal, ti kɔn go̱o̱r kɛ ben ɛ wä wiak kä White Army ba yɛ wä no̱o̱ŋ. Biakɛ, bia wiak Makal ba yɛ wä no̱o̱ŋ. Ko jɔrɔl ɛ kɔ ka wi̱c ɛ nhɔt yɛr kä Jubɛ, but kɔn ɛ kä Makal biakɛ. White Army tɛkɛ koot ro̱ŋ. White Army ji̱ käny ro̱ŋ koot kɛ. White Army ro̱ŋ koot kɛ, koot kɛ ti kɔn koot ri jɔrɔl ro̱ŋ kɛ jɔrɔl ci nɛ ŋar kɛ ji̱ la ko̱n kɛ tawali ba koot. White Army jɔrɔl lɛ kɛ, ba jɔrɔl lɛ kɛ ba koot kɛ kɛn. Ɛ ben ɛ yɛn. Ba yɛ bä koot. Ti kɔn mɛ kɛ lɛ kɛ yɛ. Ba yɛ bä koot free. Ti yio̱w, ti cak yio̱w go̱o̱r kɛ yɛ. Kuɛ yio̱w no̱o̱ŋ. La ben raan jɔrɔl la kueŋ ni guɔ̱r kɛ bä go̱o̱r ni bi nɛ jɔrɔl i̱ guɔ̱r kɛ kueŋ ba yɛ bä koot free. Ba i̱ bä ko̱r free. Jɛn dee lar yɛn ɔ. Jɔrɔl ɛ rial rɔ̱kä. Koot cikɛ ro̱ŋ. White Army thilɛ luɔc jɔw. Ci koot cikɛ ro̱ŋ. Ba yɛ ko̱r. Jɔrɔl nuɔ̱ɔ̱r mi wi̱r ɔmɛ te bi̱i̱ kɛl kɛ ja̱a̱ŋ ba i̱ ko̱r tawali bi wä. Ba i̱ ko̱r bi wä ta̱a̱ wä ko̱r ro̱ŋ. Jɛn gua̱a̱n dee bɛ lar yɛn wä yɛn wä rɛ diaal. Jɛn bia bä liŋ ba bɛ lar ni yɛn news kä wä nɛnɛ. Gua̱ndi̱t ja thi̱n malɛ. Ja gua̱n in te nyuur thi̱n. Salva Kiir cɛ decision mɛ kɛnɛ JC, jɛn bɛ resign. White Army ca duŋ diɛ lar kɛn te jɔrɔl mi a ko̱r wä run. Kä ya ko̱r pan cɛ wä. White Army still continue. Nɛ ti kɔn in yɛn nɛ yɛn min bä lar yɛ jɛn ɛn final words in bä lar yɛ. Ko̱r ɛmɛ cuɔrɛ jɛ naŋ kɛ jiök ɛ kam Nuɔrä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Cia nɛn kä jɔrɔl gat jiath nan ci kac raar. Cɛ la län mi ca län jɛ. Duŋ thilɛ wun nɛ ŋän thiŋ wun mɛ dee voice dee play. Cɛ la jɔrɔl gat jiath wä duɔɔr cɛ kam Nuɔrä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ cɛ kumɛ. Ni kulɛ kac jɛ raar jɔrɔl bɛ rɛ nyɔ mar kä ay ɣöö ɛ jɛ nɛnɛ mi cɛ nɛn cɛ nɛn ni ɣöö ni tɛ̈r kɛ kam Nuɔrä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Cɛ lar jɛn jɔrɔl nɔ kac kac kɛ jɛ raar kä gat jiath mi kac ni jɛ raar gat jiath la tɛk kä räŋ. Cɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn ko̱r ɛmɛ ɛ kam Nuɔrä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ci ŋi̱eecni kɔn kɛ kumɛ yɛn ɛ ti kɔn tia̱a̱ kɛ misunderstanding. Wi̱c wun ɛmɛ la guɛyɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ guɛy da̱a̱r rɛw ti guɛyɛ ni gua̱thkun ti kɔn guɛyɛ ni mathalɛ ni. Nɛnɛ cɛ kam Ja̱a̱ŋ cɛ kam Nuɔrä kɛnɛ kumɛ. Nuɔrä kɔn ci kɔn ɛn yɔ̱ŋ di ku nyieeny kɛ kumɛ South Sudan. Ci kɔn nɛy ti ci ni wi̱c ni ɛn lät kɔn kɔn ci ni gɔ̱a̱r ŋäcni mi bi ni wä käp run. Ŋäcni ci ni dee nyieeny kɛ kumɛ. Thilɛ thok duël kɛl kɔn gabila kɛl shabab kɔn dee ni kɛ juc wa yiëth kɛ kumɛ. Cɛ kumɛ. Kumɛ cɛ da̱k ni kɛ 2013 ci kumɛ cɛ da̱k. 2013, 2013 kumɛ cɛ da̱k. Kumɛ cɛ da̱k kɛ 2013 thilɛ bolis kɛl, thilɛ jiec kɛl, thilɛ ŋu kɛl. Ɛn na tääk kɛ duundiɛn. Liŋɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r nan mi kɔɔl lɔcdu. Nuɔ̱ɔ̱r nan kɔɔl lɔcdu mi cɛ ro̱ŋ lɔcdu ɛn ɣöö nɛnɛ kamdan kɛ Ja̱ŋ mi cɛ ro̱ŋ lɔcdu. Min but ɣɔk kɛ kumɛ thilɛ kumɛ kä South Sudan. Ɛn ni cɔal ɛ Jäpɛ, Jäpɛ mi kual lɛ cɔl ɛ kɔn ɛ Murle. Tɛkɛ mi cɔal ɛ Kɔbrɔl. Jiecdiɛn tëëkɛ shabab nɛ kiɛn kɔn cɔal jɛ Kɔbrɔl. Cɛ jɛn ɛ dëëdiɛn inan. La wä kɛn kɛ thɔɔl ɛ duundiɛn. Nɛy ti kɔn in cɔal ɛ ji̱ Western Bar, ji̱ Western Equatoria. Cɔal kɛ duundiɛn Arrow Boy, Arrow Boy. Ɛ duundiɛn. Ɛ dëëdiɛn gaŋkɛ. Nɛy ti kɔn tekɛ Western Bahr el Ghazal. Cɔal kɛ duundiɛn. Ɛ nɛnɛ Lony. Ɛ kɛn kɛ Lony, Lony Dɔaar. Cɔal ɛ Usud el Gaba. Cɔal Lony Dɔaar. Ɛ duundiɛn kɛ nɛy ti kɔn in tekɛ Western Bahr el Ghazal. Mi ci but i̱ bi̱i̱ kä ji̱ Equatoria bi tɔm ɛ Cirilo bi jiet tekɛ nɛɛkɛ. Mi ci but i̱ bi̱i̱ kä Ja̱a̱ŋ bi jiet tekɛ Mathiaŋ Anyɔɔr, tekɛ Gɔl Wɛŋ. Mathiaŋ Anyɔɔr ɛ duŋ Northern Bahr el Ghazal. Ɛn Gɔl Wɛŋ kɛn mi cɔal i̱ Tit Wɛŋ kɛ Tit Ba̱a̱y kɛ ŋu tekɛ Central kɛ dirɛ mi nan kɛ Bahr kɛ dirɛ kɛ Warap ni kɛn dirɛ ni. And then bi ben kɛ mi cɔal i̱ duŋ Kiɛɛr mi cɔal i̱ nɛnɛ Dot Beny. Dot Beny ɛ duŋdiɛn ŋuan ɛ gaat ti kɔn in tekɛ Rumbek thi̱n. Gaat Rumbek ŋuan ɛ kɛn thi̱n. Te wur nan in cɔal ɛ, wur nan in cɔal ɛ gar mɛ cɔal ɛ Marial ci nuɔɔr yɔl mɛ ca kulɛ woc. Cɛ jɛn, jɛ la käp Tiger. Jɛn ca cɔl nɛ nɛ Dot ku Beny. Mi ci but nɔ Dot ku Beny nɔ. Ɛn cɔal jɛ Tiger ci lɔr ɛ Dot Beny. Mi nani mi ci but bi Makal bi Buc Ciok bi ɛ bi jɛ. Mi ci but bi kui̱ mɛ, bi nɛy ti kɔn kä Padaŋ ni, bi nɛy bi Bor bi kä bi jɛ te mi cɔal ɛ Mal Mor Ben kɛ Ŋal Mor Ben. Mi nan te kä min te Bor. Mi ci but bi kɛ wi̱i̱ kä Tɛ̈t, bi Agwelek bi ɛ jɛ. Ɛ ci but bi kä Nuɔ̱ɔ̱r, bi White Army bi ɛ jɛ. Kuanɛ mɛr ben bɛ jɛ ni kumɛ wunɔ. Kuɛ mɛr kuɛ ni kumɛ jani. Di la di mi nyi Nuɔ̱ɔ̱r kɛ kumɛ, ɛ kumɛ ŋa di nyi kɛ Nuɔ̱ɔ̱r mɔ. Ɛ kumɛ mi ŋa di nyi kɛ Nuɔ̱ɔ̱r mɔ. Thilɛ mi cɔal ɛ kumɛ mɛ nyieny kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä, Nuɔ̱ɔ̱rä nyieny ni kɛn kɛ Ja̱a̱ŋ. Ji̱ ram nan go̱o̱ri mi̱eth biɛ, ɛ nyieny ni na kɛ kumɛ, kumɛ ŋa? Kumɛ tekɛ thi̱n, ɛn la bɛ, nɛ bä kɛ cieŋ ɛ dan Dot Beny. Tɛk ji̱ ku ji̱ tekɛ kɛl. Dee naŋ kɛ mat, ki̱r kɛ thok Tɛ̈t, ki̱r kɛ thok Ja̱a̱ŋ, cɛ liŋ ci ki̱r kɛ thok kä Jubɛ no. Ci ki̱r kɛ thok Waw no. Ta̱n nɛ kɛ 64 tribe, te ram kɛ thok dee gɔlä. Tɛ thok ti kɛ ki̱n ca liŋ di ki̱r. Kɛ ki̱r kɛ thok kɛl. No, ki̱r kɛ thok kɛl la thokdiɛn. Ɛn Tɛ̈t. Ti ki̱r a gɔlä kɛ thokdiɛn thok Ja̱a̱ŋ. Banɛ kiɛr kɛ thokdan kɔn Nuɔrä. Thilɛ mi ala jiec. Thilɛ ala kumɛ yiëë kɔn. Yiëë ni kɔn kɛ Ja̱ŋ. Thilɛ kumɛ. Ram la mɛt ji̱, yiëë ni kɔn kɛ kumɛ South Sudan, no. Ɛ ram mɔ go̱o̱n, ɛ ram mɔ kui̱n ɛn politic, that kui̱n ɛn lɛrɛ. Kui̱ ɛ politic kä kui̱ mi lɛrɛ. Kuɛ mi ciɛ bɛ nyuɔr a ben yɛ ku thiɔk kɛ, kuɛ mi la ram a thiaŋ a nyɔr, ɛ kumɛ. Ɛn Dot Beny, ɛ kumɛ. Thilɛ mɛ cɔalɛ wä nyieeny ni kɛ bail. Ŋuac la thiec kɛ rat yɛn wi̱i̱ jiöŋ mɛ nyieeny mɛ nyieeny ni ŋa̱nä. Biɛ jiö nyieeny ni kɔn thun ɛ duel ɛ kɔn la nyieeny ni wal kä ca pay tuɔŋ ko̱r. Ŋäc jɛ liŋ li̱th. Cikɛ pay nyieeny nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Kä cikɛ pay nyieeny ja̱a̱ŋ kɛnɛ tha̱a̱ŋ jurä. Nyieeny nanɛ wal ni mɛ cakɛ ɣɔɔ Kuoth. Cɛ mɛ ni wä dee bi la nɛ ɣöö ci ɣɔɔ te mäc kärɔa. Ciɛ mɛ dee bi lat ca wee ci nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ nyieeny kɛ kum thilɛ kum ni nyieeny nɛy. Thil 64 tribe cikɛ rɛ yiëë kɔn kärɔa kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ mɛ anɛ jɔr Uganda. Thilɛ Junubin tɔ̱kiɛn te ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn ti yiëë kɛ nɛy. Ji̱n mi ti kui̱ ja̱a̱nä. Ɛ ciɛ nhɔn wä bi wä kui̱ ja̱a̱nä. Kɛ yio̱w ba yi kɔk kɛ yio̱w cual kɛ missionaries. KHKI Des Moines, a Cumulus station powered by Nash Country. Cual kɛ kɛ missionaries. Ni kɛn ja̱a̱ŋ mi bi ji̱ club ala bɔt kɛ bi nɛ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn missionaries dee ba kɛ nööŋ ba kɔ bi tëë ko̱r kɛn ma bi nɛ kɛ moc kɛ yio̱w. Dar kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱r ti tɔ missionaries ni nɛ ti kɔn ni juɔr kɛ kɛ yio̱w. Ɛ kɛn bi nɛ kɛ jur nuɔ̱ɔ̱r kɛ yio̱w. Bi nɛ Uganda jur kɛ yio̱w. Bi nɛ Kenya jur kɛ yio̱w. Ɛn ram bi nɛ jur kɛ yio̱w bɛ kɛ tëë ko̱r kɛn ja̱a̱ŋ nɔ. Mi ti kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Cɔl ikɛ kɛ kumɛ ca jur kɛ yio̱w lät ni yio̱w ku mi wi̱i̱ li̱w nä ji̱ yio̱w ku ci nä kɔn. Wa ji̱ bɛ ja̱a̱ wa i̱ ram ikɔr ma jur. Wa i̱ jɛ kɔr ma jur ɛ wa i̱ ram i̱ ja̱a̱ ji̱ yio̱w ku ci ja̱a̱ kɔn. Ka kɔl arä bakɔ ji̱ nä ji̱ nuäärä ma bikɛ ma bikɛ dee ni ku dee ni ja̱a̱n kɛɛl ɔ. Bakɔ ji̱ jɛ kɔr ma jur yɛn nuäärä cuɔrä kɛ bɛl ɛ wa i̱ ram i̱ cäŋ kɛl bia na bɛl. Ɛ wa i̱ ram i̱ dee kɛ nuäärä tha̱a̱n wä kɔ dee kɛ päl. Thil ram mi lät ni yio̱w kɛ mi dee päl mi ca jur kɛ yio̱w mi lät ni yio̱w kɛ mi dee päl. Ba kɛ jɛ kɔr ma jur. Ba kɛ jɛ kɛ kɔr ma jur dak bikɛ wä. Nuäär mi wi̱i̱ ben kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ba jɛ kɛ kɔr ma jur kɛ yio̱w kɛ kɛɛl ko lät ni yio̱w kɛ. Mi ti kui̱ ɛmi mi wä li̱w kui̱ ɛmi ɛ ji̱n patith. Liɛŋɛ jɛ gɔaa mi wä li̱w kui̱ ja̱a̱n ɛmi mi ɛ ji̱n patith. Ɛ la buɔ̱ɔ̱c ci li̱w baŋ. Mi wä li̱w kui̱ ja̱a̱n cakɔ ji̱ dee mɛr pa̱r. Nɛ ŋän dämaar, dämaar, dämaar pɛny mi yɛ wä kui̱ ja̱a̱n kɛ gat däm yɛ kui̱ ja̱a̱n ca dee mɛr pa̱r. Ca dee mɛr wiee. Ɛ nyaadɛ kɛ gat däm ya̱a̱n kui̱ ja̱a̱n. Ca dee mɛr wiee. Ɛ ca nyaadɛ ca nä kui̱ ja̱a̱n kɛ ya gat däm nä kui̱ ja̱a̱n ca dee mɛr wiee. Kɛ li̱wɛ ɛ la patith. Li̱wɛ ɛ la bi ram mi thil luɔt. Kɛ nä yio̱kɛ. Ram mi wa no̱o̱ŋ wa jɛ kɔr ma jur. Ɛ dhol nuäärä, ɛ dhol tɛrä, ɛ dhol ŋukɛ mi wa jɛ kɔr ma jur kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Lotdɛ ɣöö jɛn yɛn nuäärä cuarɛ wiee kɛ ciötdɛ. Bɛ lar yɛn nɛ walɛ mɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kuecɛ thok maacdɛ cɛ luɔc White Army, cɛ luɔc gaatman, cuɔnɛ wiee kɛ ciötdɛ. Cäŋɛ cɔwdu mi wi̱i̱ jɛ wä liŋ ɣöö cɛ wä ko̱o̱r kä White Army. Cu nɛy bɛ ŋɔ̱ŋ kɛ wiee ben rol bi wee rest in peace. Ba kɔ ji̱ ga̱a̱r raar kɛ community nuɔ̱ɔ̱rä. Ba kɔ ji̱ ga̱a̱r raar kɛ community nuɔ̱ɔ̱rä. Gat jiaath mëë cɛ lo̱k ɣöö bɛ li̱w la patith. Kuɛ cɛ nɛn ɣöö tëër kɛ ni ja̱a̱ŋ ko̱o̱r gat jiaath mëë cɛ ku nɛn kɛ waŋdɛ cɛ jiɛn yɛ ka̱a̱k raan te pa̱ny. Cɛ wee ram a nuɔ̱ɔ̱rä kuɛ cɛ wä jiɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛ tɛth thi̱n dee nä lɔɔrä la patith. Dee li̱w lɔɔrä yɛ, dee li̱w lɔɔrä yɛ garbage. Mëë yɛ guiyɛ wä ŋäc bi lel bärɛ marɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ rɛ marɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ rɔɔdɛ marɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn tiakä Jubɛ. Gaat raan ca näk raan ci bi li̱w bi gaat kɛ ba̱ny piny la patith ba rɔ rɛy gaat muɔɔr. Gaat muɔɔr dhɔɔli kɔn White Army ti kɔn teni kɔn yɛn cäŋ ci wuɔ̱ɔ̱r luäŋ moc kɛ wi̱cu. Kɛ gat go̱o̱rɛ wi̱cu. Mi cia guic yɛn ta̱a̱ nan tekɛ ja̱ŋ jiäk ɛ yɛ mar rɔ gaat muɔɔr. Cɛ buar. Thilɛ yio̱w ti kapä kɛ Jubɛ. Ma ku jiɛn bu nyuur gaat muɔɔr kɛl rɛy ti kɔn banɛ kɛ wä cam. Rɛy ti la cam kɛ ma jur ma bikɛ bi cam nɛy kɛɛl. Bɛ dɛl ɣöö bi jiɛn bi wä li̱w lɔɔrä, fath lɔɔrä. Ko̱ thilɛ yio̱w ti jiäkni kɛ gaŋ ni gua̱n tɛ̈r. Ji̱n gar maar kä nyimaar mi nhɔk jɛ. Ji̱n jɔrɔl ɛmɔ. Guur ni mɛl rɛ gat jiaath yɛn jɔrɔl ni nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛ ti guäth mi lɔɔr thi̱n Guuri mi la gat jam mi ci lɔr kä ɣɔɔ cakɔ yɛ bi kuɔ yɛn nyuɔth tuɔ̱ŋ kurɛ ji̱ bɛ ku bay kulɛ bar no. La guiy duɔ̱ɔ̱p mi cuɔth kɛ ji̱ bi rɛ mär gat muɔɔr. Guiy duɔ̱ɔ̱p mi cuɔth ji̱ bi rɛ mär gat muɔɔr cakɔ yɛ lo̱k. Mi ɛ ka raar gat jam cakɔ bi lo̱k. Cɛ gat jiath ɛmɔ former speaker. A gat jiath mi commander mi la kä operation kä Division 1 kä Räŋ. Cɛ gat jiath cu but a gat jiath diaŋ nan mi la la bɛ speaker duŋ a duŋ Kitgwang cɛ jɛn. Cuɔr jɛ bi mi understand kɛ wrong. Yɛn dhɔɔli kɔn ti kɔn in ti a ko̱o̱r cuɔr wi̱c jun ri̱r nɛ. Guɛy ni nhiamdun. Yɛn ɛ ti kɔn ti go̱o̱r dhɔɔli kɔn walɛ mɛ kä Jubɛ ca kɔn nä dhɔɔl da̱ŋ diɔ̱k thia̱a̱ŋ kɛ wäär kä Jubɛ. Ca kɛ wä yäth thaar Unimos dhɔɔl da̱ŋ diɔ̱k liɛŋɛ jɛ gɔaa ŋuɛn da̱ŋ diɔ̱k. Ti dee te ko̱o̱r kɛɛl kɛ White Army. Ca kɛ näk kɛ Jubɛ ca kɛ yor thaar Unimos. Ɛ part of broken news. Dhɔl da̱ŋ diɔ̱k. Kä dhɔl kɔn kɔn Nuäärä kä Jubɛ. Ca kɛ wä näk kɛn ja̱a̱ŋ ca kul bä yor thaar Unimos kɛ ba kul ŋa̱c kɛ Nuäärä ɣöö ci nɛy kɛ näk. Ca kɛ bä yor Nuäärä ci nɛy kɛ näk dhɔl kun kɛ tin. Dhɔl da̱ŋ diɔ̱k ti ŋuanɛ. Ti kɛ dɔ̱ŋ thi gaat bä. Ca kɛn na ko kɛn tekɛ kɔr jɔrɔl, tekɛ kɔr Fariɛŋnä, tekɛ kɔr jɔrɔl ni ŋu, jɔrɔl Taban Dɛŋ Ga̱a̱y, jɔrɔl ni Par Kuɔl, jɔrɔl ni ŋa, jɔrɔl ni ŋa ba te kɔr yɛn kɛ kac lɔrä. Mi ya jiɛn ya lurin piny nan. Cia wä päär a dhɔr an rɛy cieŋ. Ɛŋu mi lap riɛkdun min tekɛ rɛy cieŋ ɛn dhɔl. Mi̱th kɛ kä pɛny kɛ linyɛ ni yɛ buɔ̱m ɛ kɛn. Ko cam kɛ rɛc ɛ kɛn kä mi̱th kɛ kä nyin kiɛn cam kɛ juay ɛ kɛn. Linyɛ ni yɛ buɔ̱m yɛn tiak kɛ Jubɛ. Cia ku nɔt kɛ Jubɛ kuɛ jal nɛnɛ. Guɛl dhɔl ikɔn, dhɔl ikɔn te ko̱r mi tekɛ guiy bɛ. Guɛy pɛny kiɛn. La kac raan luth rɔ bɛ päär luth rɔ dɛ. Ci kac dee luɔ̱k mi ti kɛ Jubɛ. Ko ci nɔt kɛ cam duɔth ni. Ci nɔt kɛ cam duɔth ni dhɔl kɔn cam kɛ duɔth kɛ Jubɛ. Ci nɔt ti kɔr jɔrɔl ka bɛ mac wi̱i̱ kɔr jɔrɔl ci nɔt, ci nɔt, ci nɔt kɛ wä thiec puɔ̱ny kɛ wä cam ni duɔth. Gul dhɔl kɔn ca duɔth cam. Gul dhɔl kɔn ca duɔth cam. Gul mac duay kɛ kɛn. Kap kɛ debab ɛ kɛn. Ɛn dhɔl kɔn tekɛ Jubɛ mɛ dhɔl jɔt ɛ pɛny ma go̱r kɛ 6 month rehabilitation. Dhɔl kɔn tekɛ Jubɛ mi bä dɔɔr a pɛny go̱r kɛ 6 month rehabilitation. Go̱r kɛ dee kulɛ ca̱ŋ ni dhɔl kɛ ta̱a̱m cɛ te na dɔɔr kɛ jal in jäl kɛ naath kɛ jal in jäl kɛ na dɔɔr kɛ mi̱th ti cam kɛ. Dee kulɛ ca̱ŋ ni kɛ kɔn a rɛ kɔn a yɛ bɛ ji̱ jä. A yɛ koc in cam duɔth ni. A yɛ bɛ ji̱ jä. A yɛ bɛ ji̱ ciokä. A yɛ ko̱ŋ cɛ ŋi̱i̱c ni cam duɔth ni. Ti kɔn ni gɔw cam kɛ raar cikɛ dee wä ji̱ dɛ. Kuɛ ŋi̱i̱c duɔth. Kuɛ ŋi̱i̱c ni cam duɔth ni. Mi liɛŋ ŋäc yɛn dhɔl ti tekɛ Jubɛ. Kuɛ a cuɔ̱ŋ duɔth lɛ̈kɛ lɛ päl. Kac lɔɔr bɔdɛ kac lɔɔr palɛ kɛ duɔth. Ma rɔɔdu rɛy ŋuanɛ kun. Kuɛ a rɛy ŋuanɛ. Cɛ gɔ̱a̱r takɛ degree kɛ yilar jek. Ma wä rɛy ŋuanɛ thɔŋ mi. Ma ba jiɛ ŋuanɛ biɛ jek ɛ ŋuanɛ kɛɛl. Yɛn dhɔl kɔn tia thar Jubɛ kɛn kɔn tia kɛ Uganda ti tia Kenya. Please go duɔm wek kɛ yɛ bar rɔ iwunä. A duel gɔrä Kampala, a duel gɔrä Nairobi, a duel gɔrä Kenya. Na kɛ na piny ji̱n gɔr gɔr nuŋu. Ga Israel mɛ nyieeny kɛ na wä kap cuɔ̱ŋ ni a gɔr wun a wä ko̱r. Ma bi wä kään bi kään bil bil bɔ gɔr mi wul wä kään. Kɛ na dian mɛ tek ni yal ni tek ni kɛ wun ni gɔr bä ni bɛ jɛ ni dit. Ci nɛ ji̱ gɔr kuɛy ni mi ti guam gɔr kɛ ji̱ ci lät. Kun a la lät ni dan ci nɛ jäl rɛy dɔar ma thi mu ka jäl thi cuɔr na bɛ muc jun ni a bi na la boy kɛ wun ni ca wɛ ca gɔr no. Thilɛ gɔr mɛ wuc bi lidu gɔr cɛ bi lid cɛ wuc kä gɔr cɛ yi muc kɛ ca thir. Dhɔl liɛŋ a ŋä gɔaa mar rɛy kan muɔrä kun. Palɛ kɛ di dial tɔ. Mëë wä nɛ mëë dan mëë wä nɛ kä mi cɔal a wi̱c bol mi thin ɛ thin. Gar wurɛ mi nan cɔal a gar kan dee muc ni jɛ kuɔl ɔrɔ cuɛ lo. Gar wurɛ mi cɔal a Go̱ny Biliɛw. Gar Go̱ny Biliɛw mɛ man nya buɔɔr. Ca gar kä nhial nɛ ko̱ lo̱k ko̱ ba wä rɛy nuɔrä. Gar Go̱ny Biliɛw mä nhɔk Kuoth ɛ dɔ̱ŋ bɛ te tek cäŋ kɛl bɛ la rɛy example ɛ wur pɛny. Cäŋ kɛl te kɛɛl kɛ ciɛ man dɔɔnɛ lakin ɛ wur. Mëë ya jiɔ ji̱n i̱ go̱r ji̱ guur Gar Go̱ny Biliɛw cuɔ but yɛ mi guɔ̱r cɛ wä ŋän guɔ̱r kä bäkɛ jiɛ cɛ mɛ jiɛ kɛ gaat nɛy ti ɣɔ̱kiɛn. Ŋa̱c jɛ gua̱a̱r ɛ Go̱ny Biliɛw ma ruacdɛ. Cɛ wee gua̱a̱r ɛ Go̱ny Biliɛw ma ŋuäk ɛn gua̱a̱r ɛ Go̱ny Biliɛw ma län ni nyikä la jɛ ŋän bä nyikä la lam ŋän. La ni yɛ thok ɛ true history ta̱a̱ kɛɛl kɔn jɛ mëëdanä. Kä ta̱a̱ kä 3 ɛ kɛl. Kä gar Gony Biliw käp gua̱n ni dan gua̱n käp Division 4 Gony Biliw. Ɛ dirɛ, I think käp Division 4, käp ɛ Sector 1 kä Makal. Cuɛ lo̱c cɛ wee ŋän ca bi wä guɔ̱ɔ̱r a gua̱a̱r mä go̱o̱r kɛn guɔ̱ɔ̱r dee wä ŋän a gua̱a̱r dee ŋän motor giɛ kiɛɛr dee ŋän ji̱ la captain dee ŋän ji̱ la ŋun dee nyuur dee bɛ kui̱ ŋän a captain kuec ti baadɛ. Ŋän bä ti ba bɛ ŋa̱c bä wur yɛ kɛɛl bia ŋa̱c ŋän gar Gony Biliw lakin ŋän wur. Bä wur yɛ kɛɛl kɛ wun kɛɛl. Cuɛ graduate buɔth ni thi̱n wi̱i̱ te ni kɛɛl män mi ci ni la graduate ɛ dhabit. I'm proud of him ko jɛn ɛ dhabit. Kä jɛn ɛ gar Nyabuɔɔr. Mëë ŋa̱c yɛ ca gär kä nhial ŋa̱c ni ɣöö buɔr. Tɛkɛ buk mi tɛ computer ɛ yuɔ̱thkɛ kɛ ka Winyibol computer mä ka yɛ nɛy ti ka Winyibol. Tha̱a̱ŋkun mi te ram ti wänä mɔ jɛ gɔ̱r jɛ. Computer ɛ lɛr kɛ buny ka Winyibol ɛ computer ɛ ŋän dɛŋ. Ko computer ɛ thilɛ virus. Computer lɛr kɛ na ka Winyibol mi la lɛr kɛ buny ba kul lɛ nɛ dir nɛ military training. Ɛ computer ɛ ŋän ba bɛ nak ŋä kɛn ku ci computer ca wä go̱r ram ci computer virus. Ko computer ɛ jɛ thilɛ virus. Mä ka yɛ thiek ɛ ŋa̱r a Winyibol mä yɛn ti dueerɛ thiek ŋa̱r a Winyibol. Ti a nɛ graduate kä kɛɛl. Cɛ ŋä jiök ŋän computer rum na nan ko ca ŋä luɔc computer ŋä jiök wär tɛ ti dee da lor kä ji̱ ti thilɛ kɛ kä tha̱a̱ŋ computer kä thilɛ kɛ bɔn tia thi̱n ti thilɛ kɛ ŋän dee kɛ naŋ. Ŋa̱c ni ɣöö buɔr. Ci na bi naŋ jiök gat ɛmɛ ŋäc yɛ cä kɛ jiök i̱ ca ŋä jiök wär ɛ gat Gony Biliw. Cɛ jiök gat Gony Biliw kɔn kärɛ wä ban dee mɛ go̱r ɛ kiɛɛr ɛ ŋä jiök nɔ cɛ ŋä jiök cɛ ben ŋäc ŋä jiök cɛ liŋ ni yi lar cɛ ŋä jiök dee ŋa ɛ wur ɛ gat ɛmɛ a gat ŋä mi ca kɛ anä wi̱cä cie ma dɔɔ lɔc ɛmɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r. Wi̱cä mɛ a kɛ a cie ma dɔɔ lɔɔr kɛ tha̱rɛ ca kɛ kä nhial ni a moc kɛ ga̱r buɔɔr kɔn cɛ wee kɛ tha̱rɛ kä a kɛ lakin ŋän a ŋän nuɔ̱ɔ̱r lɔc jɛ nuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mi go̱o̱r kä ja̱a̱ŋ nɛ ja̱a̱ŋ ruac kɛ kɛ cie ma dɔɔni a ŋän nuɔ̱ɔ̱r ma diɛl a ŋän dho̱l lɔkä. Ŋän gat Gony Biliw mɔ ma lɔa. Kuɛ ɣöö computer jɛ gat dämaar cɛ jɛ naŋ computer ɛmɛ. Kuɛ ri jɛ ni ŋä cɛ jɛ naŋ computer ɛmɛ gat dämaar wä luɔ̱ɔ̱r rɔɔdu. Cuɛ duun yi ti wä go̱r yuɛ naŋ. Cuɛ kula bɛ bi nyuur ŋä kɛ thiaŋ bɛ cal kuɛ bi liŋ bɛ ŋä jɛ mɛr gualɛ mɛr ŋä cät kä tëë kɔn bɛ. Mɛr ŋä cär kä cia nuɔrä. Ya dak cie ŋa̱c ruac ɔ thok kɔ ci ŋuɔni. Cɛ tëëdi la bɛ ŋä bɛ thiec. La bɛ ŋä bɛ thiec. Tɛkɛ lɔc nuɔrä. Dee kulɛ yin dhɔl ti raan ci raan man ɛ ja̱ŋ ci raan nɛ ti raan man nuɔrä gua̱n nuɔr. Wa lim kɔr general ɛ general ɛ governor a wur kɔr governor ɛ governor dhol cienda. Jeli kɛ bɔwni ɛ ji̱n ɛ ŋam ɛ tuadi kɛ kɛn bɔw ti kɔn. Dhɔl kɔn ci gɔal linyɛ ni yiɛ kɛn. Dhɔl kɔn nɛn ɛ ko̱ri kɔn lar kɛ ko̱n wä linyɛ ni yiɛ kɛn. A jɛn dee lar yɛn nɔnɔ dee jiɔni yɛn nɛ duundan ɛmɛ. Kɛ ja̱a̱ŋ ɛmɛ ɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ya, jɛn dee la̱r yɛn nɔnɔ. Ɛn ɣöö nɛnɛ ley mi cɔalä ɣöö nɛnɛ ji̱n wut mɛn rɔ kui̱ gan muɔɔr. Dhɔl, wiaa la̱r jɛ nɛnɛ. Ɛ duundun, ci ben ɛ time dun. Ɛ time dun yɛn ŋuanä kä ɣöö bia nyuɔ̱th mänkun, kä bia nyuɔ̱th gaatkun, kä bia nyuɔ̱th muɔɔräkun ɣöö yɛn wunä. Ci ben ɛ gua̱a̱thdun. Gua̱a̱tda kɔn mi ca kɔn thɔl yɛn cia gua̱a̱thdun bi thɔl. Kɔn mi ca ko̱r thɔl kɛ ca ko̱r thɔl ka te nhiam nun cia ko̱r bi thɔl yɛn ŋuanä. Mi ca ko̱r thɔl kɔn cia ko̱r bi thɔl yɛn. Ko ŋa̱th yɛn ca dieth yɛn wunä. Cia ko̱r cia bi thɔl ŋa̱th yɛn. So nɛnɛ bɛ thuɔ̱k wi̱cdu yɛn ŋuanä. Nɛnɛ bɛ thuɔ̱k wi̱cdu yɛn ŋuanä. Ciɛ nɛnɛ duundu yɛn ŋuanä. Mi ti kä Europe, rial lo̱k kɛl kɛ cuɔmi cuɔmi kɛ ciemi te ca soldier. Kä te tha̱a̱ŋ dhɔl te kɔkiɛn tekɛ thi̱n. Gɔɔl kɔ la ruac kä TikTok, ruac kɛ diɛl kä Facebook. Ruac kɛ wun nɛ ca cäŋ cikɛ jiɛn cäŋ. Kä lɔ jiɛn cäŋ jiɛn ni puɔ̱nydiɛn. Tha̱a̱ŋ kiɛ la̱r kɛ ni ɣöö ma ko̱r dɛŋ bi nɛy wä la jiɔni kɛ mɛn nhɔk Kuoth ɛ ji̱ a dɔk mɛn ni kup buɔ. Tha̱a̱ŋ dhɔl ti kɔn te kä Libya la yɔr kɛ dɛŋ kɔn mi ɛ luɔc jɔw cä kɛ jiɔ guɛy jɛ dɔk dee luɔc jɔw mi wɛ go̱ dhɔl kɔn kär kɛ ni nyam. Mä ŋot i̱ dhɔran kä ji̱n White Army ŋot rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Please guuri gaat muɔɔr. Guuri gaat muɔɔr. Cuɛ dee kɔn jiök kɛ yɛ ɛ cuɛ wä li̱w ɛ ji̱n ɛ bi ji̱ li̱w bi li̱w cɛ bi li̱w ɛ cäŋ li̱w tɔ̱ɔ̱c di li̱w. Lia̱a̱ mɛ bi ri bɛɛk ɛ cäŋ ti tɔ̱ɔ̱c di li̱w. Ɛ cäŋ wa ji̱n gat kua̱r ti tɔ̱ɔ̱c nɛ ji̱n kuäär ya i̱ moc nɛ ku li̱w nɛ Queen Elizabeth kat nɛ cäŋ rat li̱w Queen Elizabeth kat nɛ li̱w. Queen Elizabeth ciɛ duŋ yio̱o̱ni nä jɛ. Ci ben ri cäŋdɛ. Queen Elizabeth tɛ ram leny jɛ yio̱w. Queen Elizabeth ta England tɛ ram leny jɛ yio̱w. Kä cɛ li̱w. George Bush in di̱i̱t, George Bush in di̱i̱t, George Bush bi ta America mɛ tɛ ram leny jɛ yio̱w kä America mɛ. Kä cɛ li̱w. Kä cɛ li̱w. George Bush in di̱i̱t cɛ li̱w ni kɛ yio̱w kɛ kɛɛl. John Garang, John Garang ɛ kuath pɛ tu SPLA, cɛ li̱w John Garang. Ci cäŋ dɛ ben. Yɛn nhɔk rɛ lia̱a̱kɛn. Na nyuɔn bany na cuɔ da̱ŋ yɛn nhɔk rɛ lia̱a̱kɛn. Ci ben ɛ cäŋ ran. Ɛn Salva mi jɛ bi la kuɔrɛ walɛ ley na cuwɛ. Ɛ yɛn ɛn Salva wä ni nɛ ley yɛn ɛ garɛ kɛ yiey. Kɛ ben ɛ cäŋ dɛ mani mɛ cɛ bɛ jiɛn kuɔr. Mɛ cɛ gɔ̱a̱r ji̱ wä bi tek nhiam muɔɔr kɛnɛ guur bi tek ɛ cäŋ kiri wä ko̱o̱r bi tek. Kä cäŋ ci wä ko̱o̱r ci wä yiëëth kɛ naath as a White Army bɛ ŋur bi tek. Ci bi li̱w kɛ wä nɛ ci wä ko̱o̱r kɛ White Army kɛ no. Nɛ cäŋ ɛ yiëëth na kɛ Nasir kɛnɛ kɛ na dhɔl Nasir diaal. Cuɛ tëë naŋ a cuɛ naŋ ti cäŋdiɛn ben cu ti ci duɔth ci duɔth. Ɛnɔ kä dhɔl cualɛ Ulaŋ. Mi a tɛɛrɛ kɛn kɛn juɔmɛ kɛɛl cɛ tëë naŋ a cɛ naŋ cɛ ti ŋur kɛ nhiam mɔ te di pany. Kuɔmi cäŋdu ben. Bar ji̱ kɛɛl bi li̱w. Kä mi cäŋdu ben. Wut in wal ti kɛ mɔ lɛ ba tok mi kɛ wäl kɛɛl bi li̱w. Ɛ raan ci la but nɛnɛ ɛ mi näk na yɛn na gaat na ca näk ni gaat na tëëkɛ ni kɛ. Wur bi tëëkɛ wun nɛnɛ ci wä rɛy wunä. Ci bi tëëk li̱i̱m mi ni na mɛ tɛkɛ 50, gua̱l len, ni wur in cual Parkul, mɛ tɛkɛ bi dee kam ŋä dee la secretary du, dee wa̱rä kula wa cuth, dee cuth ni wa̱rä Parkul. Di la wi̱i̱ cuth ni warɛ wurɛ mi cɔal ɛ Kuɔl Manyaŋ. Di la wi̱i̱ cuth ni warɛ wurɛ mi nan ni cɔal ɛ Garɛ. Ɛŋu ci la independent ɔ? Di wi̱i̱ cuth ni warɛ Jɔrɔlä. Ɛŋu ci la independent wi̱i̱ cuth ni warɛ Wädhi̱i̱r. Ŋän a rɔth Wädhi̱i̱r. Ŋän a rɔth Wali. Nɛnɛ kɛ mëë riŋ kɛ Binti riŋ kɛ Jɔŋley. Jälɛ kɔr wurɛ mi cɔal ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok wär nan ni. Ɛŋu? Kä ji̱n ŋuɛt. Ɛŋu wär ji̱n kɔn Nasir? Why you don't build your own empire? You build your own empire rɛy wun ti yiec ji̱. Bi rɔ nyuur rɛy wun, you build your own empire. You build your own empire. Mi dee lar yɛ lia̱a̱ ɛ duŋ Kuɔth mi yɛ ca bɛ ben kä ji̱. Ɛ cäŋ ti ni America mɛ di li̱w. Cäŋ ti kä Australia di li̱w. Cäŋ ti Canada di li̱w. Cäŋ ca i̱ wä kueŋ ni gueth mi ti di li̱w nɛn thi̱n. Yɛ lar ɛ history ram riɛŋ riɛŋ. Ko tha̱a̱ŋ ram ŋa̱c kɛ ni wä mi riɛŋ dɔ̱ŋ ci li̱w ɛ kac. Tɛkɛ wur mɛ riɛŋ riɛŋ, wur mɛ riɛŋ ɛ leny na diaal kɛ riɛŋ. Tɛkɛ daap nä, daap mɛ di̱i̱t cɛ tɛr piny kä basement, cɛ tɛr piny, daap tɛ piny, tɛ piny, daap in di̱i̱t in, mi mäni yio̱w ti ruth piny, yio̱w kɛ daap cɛ ruth piny. Riɛŋɛ, tɛkɛ daap, tɛkɛ yio̱w piny mi kä basement. La wɛ piny bɛ bap lɛp, bɛ mufta lɛp, bɛ kɛ guic in daap nɛ kɛ diaal, ma yio̱w kɛ diaal, kuakɛ diaal kɔ tɛr piny, bɛ kɛ guic kä basement, bɛ kir a haa, bɛ wä riaŋ. Bɛ wä riaŋ. Cäŋ ɛ jɛ jiɛn cɛ wä rɛy basement ɛ wɛ daap dɛ wä guic. Cɛ kui̱ ɣöö cɛ kii la mɔpta. Cɛ ba̱ny raar. Cɛ kiɛ thok duëël ɛnɛ ko cɛ rɔ bi lɛp rɛci. Cɛ lɛp bi lɛp ɛnɛ bap ɛnɛ cɛ kiɛ ba̱ny thi̱n ci bap rɔ lɛ gä jɔwä. Kä piny mi ca iliŋ ko cɛ ga̱a̱n pinyi. Mëë ku jal piny yɛ dapdɛ ku go̱r piny yɛ dapdɛ ku go̱r yɛ dapdɛ ku go̱r. Mɔ jɛn bɛ raar yɛ bap jiɛ te bap gäkä. Yɛ rɔ lɛp bap. Bɛ buni wɛɛnɛ ci rɔ lɛp. Wee ɔ cor ɛ thil ram liŋ jɛ na gaat kɛ kiɛn ni kɛn nhial thɔŋ ni man kiɛn ni kɛn kɛ gaat kɛ bäni jal go̱o̱run ɛ thi̱n malɛ. Kiɛn na nhial ɔ lɛm wee kiɛn ni na nhial thɔŋ mi. Kuɛ kɛ jɛ raar li̱w piny nä. Ci mänɛ mëëdan. Ɛ ci ŋut tëëdi. Ci mänɛ mëë ya nä rɛw. Mëë ya nä rɛw. Piny i̱ mëë ca nä rɛw. Cɛ ŋu lɛl. Cɛ tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ da̱a̱m nä kɛ. Cɛ galamdɛ kan cɛ gɔ̱r. Ca nä rɛw kɛ ca nä buɔth piny i̱ tɛ ni̱n diɔ̱k. Wä ni̱n ŋuan ni̱n dhieec ɛ te ni kɛ juɔk. Ɛ warɛgakdɛ kan cɛ gɔ̱r. Cɛ wee wur mä riäŋ riäŋ. Mä tekɛ da̱a̱pnä. Cɛ li̱w rɛy da̱a̱pnä kɛ buɔth. Ca nä rɛw kɛnɛ buɔth. Wur mä riäŋ riäŋ mä tekɛ da̱a̱pnä kä tekɛ kuak kä tekɛ yio̱w. Cɛ li̱w rɛy kuanɛ kɛ rɛw kɛnɛ buɔth. Mɛ kun a lɛ go̱r kun a lɛ bur ben a piny kɔ bufta bɛ jiɛ thuk a bi la kɔ jiɛ thuk yɛ li̱w. Rɛy kuanɛ. Di kuany wä la bi wädhir. Ɛ ŋän wädhir a ruac di ŋu li̱w. Di kuany ji̱n nɛ ji̱n nɛ ji̱n nɛ ji̱n kuäär governor. Ci ta̱a̱ nɛ na ga̱y ko̱n ŋut li̱w. Di kuany ji̱n ma päth ŋut li̱w. Min tëë kärɔadɛ ɛ kɛ. Muthɛ, Muthɛ mëëdan, Muthɛ mëëdan la tɛɛrɛ ŋu tɛɛrɛ kuan nyin ŋuan. Cual jɛ nɛ Gat Kiɛŋ. Ko Gat Nyakiŋ. Mëë gat manɛ bɛ jiɛ yakɛ kɛ. Gat Israel. Dua̱ckɛ kɛ. Kä yakɛ kɛ. Cuɛ raan nä. Ko ɣɔrɛ raan ɣɔrɛ nɛɛkiɛn. Ɛ Muthɛ. Lakin cäŋ i̱ danɛ ca wä ŋa̱c mëë ca wä gɔ̱ny. Cu Muthɛ yuɔrä bar. Jɛn kulɛ wä jɛ rɛy ruɔk. La ɣɔr nɛɛku yäŋ ti̱i̱ kɛ kua. Yäŋ wa ti̱i̱ rɛy kua ni ni̱nɛ. La ɣɔr nɛɛku. Ci nɛɛku cikɛ la päl ruëë kɛ wä ci riaŋ. Riaŋ du kärɔa thimɔ dee lɛl. Kä dap du kärɔa i̱ käŋ dap gat i̱ jiɛn diɔ̱k. Bikɛ naŋ gat ku bikɛ dap la riŋ kɛnɛ. Nɛ rɛy America mɛ ta̱a̱ dee gat an dee kä thi̱ji̱n rɛy pany. Gaat kɔn tänɛ gat randɛ kä thi̱ji̱n jälä kɛn wi̱car. Canɛ ŋɛ no̱o̱mɛr kɛmɛ no̱o̱n ɛ guäth mi gɔaa bi bä gɔw thi̱n leny kɛ kɛ wayam mi nan. Tɛ gat leny kɛ wayam mi nan tɛ pany nɛ rɛy mɛr kɛmɛ kɛn Australia kɛ Canada. Tɛ gat leny kɛ wayam mi nan tɛ ko̱r. Tänɛ kɛ gaat kä mɛr kɛmɛ kɛn Australia liɛŋɛ jɛ gɔaa mänɛ Europe tɛ gat leny kɛ ɛ wayam mi nan tɛ rɛy ko̱r. Canɛ kɛ nööŋ, canɛ kɛ pi̱eth cikɛ hamburger cam McDonald kɛ nyama ŋu ji̱n pi̱eth ni gaatkä ca leny ni kɛ wayam mi nan te rɛy ko̱r. Min dee lar yɛ ɛ ɣöö ko̱r mi ca tuɔ̱c ji̱ raan ji̱n ŋuɛt la li̱w kɛ kui̱ muɔɔr kɛnɛ guur. Li̱wi kɛ kui̱ muɔɔr kɛnɛ guur White Army bi Kuoth bɛ yɛ päl. Kuoth nuɔɔrä bɛ jakä ɣöö bia la kanɛ rɛ kui̱ ti kɔn kä bia karɛ dɛn ti kɔn bɛ thi̱n kɛ bɛ te nɛy ti cäŋ kɛl bi nɛy bi nyuurä kɛ bi ruac bi nɛy kɛ jiö mëë cia lɛl ci Kuoth ɛ guic yɛ. Manɛ White Army mëë gatdu cɛ tɛth nhiam ko̱o̱r lɔcdu tɛth. Leny ɛ gat mi yipɛ tɛth kä mɛ a no̱o̱ŋ kä Western world man ɛ bɛ bä riaŋ kä America miak kä thi̱ji̱n ɛn tädi. Leny jɛ ɛ gatdu. Leny kɛ jɛ ɛ gatdu. Ku than a rɛ pɛn li̱w kɛ kɛ tim kɛ gatkiɛn kɛ no̱o̱ŋ kɛ ni kɛ raar ti ci lɛ bi ŋuan ɛ gat mi te kä Africa thi̱n. Kɛ gat miak kä Nairobi bä jɛ ti a naŋ Nairobi ti a thimi kɛ jɛ rɛ pa̱ny jɛ lɛ kä Nairobi nɛn mi ra jɛ lɛ ciɛ rɛ mɛn ŋi̱i̱c ŋuan ɛ White Army kä jɛ. Ŋuan dhɔl White Army kä jɛ bi rɛ jiɛ jɛ rɛ Nairobi bi jiɛ jɛ rɛ Nairobi jɛ lɛ gul gul nɛnɛ jɛ lɛ bɛ jɛ lɛ wewe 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 wewe. Thilɛ paydɛ. Wewe wewe thilɛ paydɛ. Biɛ jiɛ Kampala. Biɛ jiɛ rɛ Kampala jälɛ. Thabo, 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 thabo. Ɛ lɔrä. Nɛ jiɛ nuɔrɛ ciɛ dee ŋa̱c. Yɛn ji̱ Nairobi ŋäc yɛn ɛ mani yɛn ji̱ Kenya. Ŋäc yɛn ɛ mani yɛn ji̱ Kampala ŋäc yɛn ɛ. Jɛl ɛ thil rol bucni jɛl a liŋ ni ɣöö mi yi ji̱ jɛl ɛ rɛy bucni bi ji̱ jɛl la ji̱ ɣöö ni buny mɛ buny jɛ bɛ buny guic, buny guic, buny guic, guic ni buny. Jɛl thi̱n nyuur lɔr guic ni buny run waŋ. Ji̱ guic ni buny run waŋ. Ji̱ guic ni wa cay ni buny ni run waŋ. Lo̱k wä ko̱o̱r. Lo̱k gua̱a̱th te wa yam thil kä wa yam mi yi ji̱ jɛl ɛ. Bi ji̱ cɛ mi rɛydɛ. Cɛ rɛy cɛ cikɛ wä dee bɛ rɛy bi ji̱ jɛl kɛ deny kɛ mäckiɛn deny, deny, deny bum kɛ tet. Ko cam kɛ ni, cam kɛ ni nɛ cɛ rɛ kɛn cam kɛ ni rɛy kɛn kuan kɛn cam kɛ rɛy dɔaarä kɛn wa yam jɛl bi jɛ jɛl ɛ free. Jɛl ɛ free, bul rɛy de free. Ɛ wa yam bi jɛ bul rɛy de free. Bi mɛ jɛ kä dirɛ kä Gambɛlɛ jɛl jɛn gui̱i̱ni thum a tam ni. Gui̱i̱ni thum a tam ni ciɛ jiöri la te Khartoum la gui̱i̱ kɛ ni gua̱a̱ nan te kui̱n bia duɔth ya̱a̱ thi̱n. Kä jɛ na ŋän ŋuɛt. Kä jɛ na ŋän ŋuɛt. Kä jɛ nɛn jɛ ni ji̱n kɛ ciök nɛ biɛ der kɛ waya mini thek nɛ wänɛ. Ey, dualɛ jɛn dualɛ kɛ liak. Kä nhɔk liɛm kä dualɛ liak. Nhɔk mi̱eth kä dualɛ kɛ liak. Ma ŋäcni jɛ nɛn mi wi̱i̱ ɛ tɛɛr biɛ kulɛ cam. Ca lar ɛ Kuoth kä Baibol, kä Baibol cɛ lar ɛ Kuoth. Bi duɔ̱ɔ̱r ca bi ci nɛn du gi̱i̱r ɛn ɛ low. Duɔ̱ɔ̱r biɛ cam ci leth du gi̱i̱r ɛnɛ. Kɛnɛ wee bi la wi̱i̱ lim ɛnɛ cɛ wee biɛ cam leth du biɛ gi̱i̱r lar jɛn Kuoth cɛ lar ŋän dɛŋ. Lar jɛn Kuoth cɛ lar ŋän dɛŋ. Jɛn bi mi̱th yi leth du gi̱i̱r ɛnɛ. Lo̱k giɛ leth du nhɔk ni wi̱i̱ go̱rɛ ma tam ni kä Kampala, wi̱i̱ go̱rɛ gua̱a̱k ni kä kä kam ni, ɛ ji̱n ni nɛ ŋän raan. Ɛn mi ti kä kɛm. Kä ci thuɔk ɛ gɔ̱a̱r kɛ thilɛ mi gɔ̱a̱ri, thili ba rɔɔd kä White Army. Mi thilɛ mi gɔ̱a̱ri kä kɛm, kä thilɛ mi läti kä Kampala, kä thilɛ mi läti kä Nairobi, thili ma rɔɔd White Army. Mi thilɛ mi läti rol bunyna, mi thilɛ mi läti kä Gambɛlɛ, ci rɔ jiɛ thilɛ, hallelujah, bi Jesus ben. Yes, Jesus kärɛ wen nɛ ji̱ rɔ pɛ rɔɔdu ji̱ nakɛ. Gaat Israel mi akɛ bo̱o̱n in tëë kɔn kɛ wä bunä kɛ rɛ haleluya wä luaak Kuɔth cikɛ nyieny kɛ naath. Kuoth kä ri jiön nɛ ji̱n cu rɔɔdu gaŋ. Mä yiëë ku jiɛ ku kɛrɛ ŋuanä. Jesus. Ɛ Jesus kä ri jiön cu ma wä kɛrɛ wänä mi. Ma wä kɛrɛ wänä mi. Ji̱thɛ kärɛ ji̱ pen ɣöö bi rɔɔdu araru. Jɛn dee lar yɛn ɔ. Kɔn diaal nɛnɛ go̱o̱rɛ kɔn. Yɛn ŋuanä nɛnɛ ma karɛ jɛ thuuc yɛn. Cuɔrɛ bi bɛl cɛn kɛl. Ɛ yɛn dee thilɛ mi cial kä jiök ɛ jɛn ɛn ci ku lɛpɛ. Ɛ ci nɛ dee wä thi̱n dee pany duk lɛ wä thi̱n nɛ. Ci Kuoth ji̱ ku lek ku rɔth, ci Kuoth ci lek rɔth ji̱n ŋuɛt. Kuoth ci lek rɔth pany kɔ bi dun ku pay tɛɛr. Bi ku yiëë kɛ jɛ ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ pany mɔ ni ja̱ŋ. Mi ci lɛ yiëë kɛ wä yiëë kɛ wä nɛnɛ. Ɛ ca wä tɛɛ kum yiëë ji̱n kɛ puɔ̱nydɛ ɛn ja̱ŋ ci Kuoth ɛ ku lek ji̱. Ŋu nyɔk ɛ liɛp. Ŋu nyɔk ɛ liɛp. Mɛ a kɔn nä dhɔl dan diɔk thiaŋ kɛ thiaŋ jɛ mɛ a kɔn nä dhɔl dan diɔk ca yuɔr thok kalɛ. Kɔn diɔk rum tekɛ kɛɛl kɛ White Army thiaŋ. Cäŋ ka̱r diɛ nan nɛ diɔk kɛ nɛ ŋuan. Kɛ dɔ̱ŋ däkɛ tëë bä kɛ dɔ̱ŋ cakɛ dee nä. Dual ni näkɛ. Dhɔl in guey guey kɛnɛ nhiam. Walɛ mɛ gua̱a̱ bikɛ ba thi̱n walɛ mɛ dhɔl guey dhɔl kɔn in guey kɛn jɛ kɛn lia̱a̱ kɛl. Lia̱a̱ yikɛ rɛw. Lia̱a̱ cikɛ rɛw liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kɛ ɣöö South Sudan bɛ ra peace, kɛ wa peace after war, not war after peace, peace after war. Yɛ ca cɔl ɛ ja̱ŋ ɛ missionary ni. Yɛ ca cɔl ja̱a̱ŋ missionary nɛ ba kɔk kɛ yio̱w nɔw. Lo̱c jɛ. Cu diɛɛr thi̱n ŋa̱ckɛ tɛn i̱ la̱t thi̱n. Kim tɛn i̱ la̱t thi̱n cu diɛɛr. Tɛn i̱ la̱t thi̱n. Duundä ŋän ɛ la̱tdä la̱t nɛn ti kɔn luakä na ka thi̱n whether cäŋ kuiyɛ ŋotdɛ ka thi̱n. Cäŋ cupɛ lam mi tɔt ŋa̱ckɛ jɛ kɛn dhɔl i̱ bɛ cop. Na lät adiɛn tɛn i̱ ti lät diɛn la̱t kɛ jɛ kɛn ti jakä ni ciaŋ tɛn i̱ ria la̱t ti lät ni kɛ tu jɔp kɛ ɣöö bä miɛɛt i̱ yuɔr piny. Ka thi̱n kɛ bä kam thi̱n i̱ yuɔr piny ka thi̱n. Tɛ mäni a thi̱n a niɛn pälɛ kɛ lät kɛ kɔmpani ni kɛ ɣöö kam thi̱n kä ti̱n jakä kɛ wayami. Ka thi̱n na cuɔt dual. Mä tɛ ram kɛl mi a wi̱i̱ kɛ yes tɛ kɛl bɛ da̱a̱ŋ kuän cäŋ ca da̱a̱ŋ kuän tɛ mi la da̱a̱k. But ŋotdɛ bɛ jiɛ ba luä.